What's up, amazing subscribers? Welcome to Gist Corner. Omo, my people, no be small thing o. Yes o, for here I dey give you information back to back as e dey drop. Make sure you just turn on that notification bell so you go get notified anytime I upload videos on this channel. This person una dey see like this na J Boogie. Yes o, my people, na J Boogie. That time wey him well, him dey alright, no be small thing. Now sickness don overtake him body. Everything don dey fail for him body. In fact, news reaching us now be say treatment wey dem dey even give am sef, say the thing no dey work for am sef. Say in fact, at this point, say e don reach make dem fly am go abroad. No be small thing o. This thing come as shock to both him family people and all that. Because e get one video wey him make when him dey alright, that time wey him never start to sick. Him say for that video say him family dey proud say him be transgender person. Na wetin him talk. Say him family dey proud. So people now come dey use that video dey attack am. Say your family dey proud, so make dem go find the money come for you. Because him don come out o, hospital don talk say dem need to fly am go abroad. Say this one don even pass their power. Say treatment no dey even work for him body again, and him don dey develop odour. Hey, my people, no be small thing o. People don dey react put say no come for public dey ask for money. Say that your family wey dey proud of you, go meet them. But on a second thought, I dey feel for the person, this transgender person. I dey feel for am. Yes o. This BBL wey him go do, wey fail. No be the first time wey we don hear news of BBL fail. A lot of people don kpai from this thing. So I no know why people no go learn lesson. I no know why people no go take correction. As you dey like this, him still wan go pump make the thing become bigger. Who go see this kind person wey no go say na woman? No be small thing. This na very sad thing. I feel for him. I feel for him. I feel for him family. Omo, my people, na here I go match break for this particular video wey I carry come. In case you never subscribe, please do subscribe. Don't forget to turn on notification so you go get notified anytime I upload videos. I go see you again when I come with another video for your viewing pleasure. Do stay safe and bye for now.